Shalom, shalom, Kwetosi family. I hope everyone is doing well. I'm hard worker. Uyu munsi tugiye kurabira hamwe uburyo bashiramwo amaproje muri Satoshi App na application yiyemeje gutanga ama airdrop, hama mugakora amafaranga mutenze gukora izindi investissement. Urugura ya application, maze kuyugurura ugahita ubona hano hejuru amakoini aba ahari. Hariho icyitwa ngo ni hashaje, hariho ekipe y'abantu winjije, hariho n'amasaha airdrop iza kumara, kuko airdrop round yose imara isaha imwe. Ndetse hariho na wallet, kuko wallet uyifyonzeko barakwereka ubutunzi buba buriyo butandukanye. Iyo ugiye gushiramwo projet, ureba hano hantu handitse ngo "Ajouter un projet" cyangwa se "Add project". Projet baba batanze akenshi ikunda kuyisanga iri hejuru. Iyi ni current projet baheruka gutanga. Uko dushirako current, niko dushirako n'ayandi ma projet atandukanye bazoza bashirako kuri Satoshi App. Urayifyondako, maze kuyifyondako, hajya hejuru mwese murabonaho ijambo ryanditse ngo "Participer à airdrop". Niryo jambo tuba dutegereje, haba kuri current, haba ku yandi ma projet atandukanye. Muze mwitwararike karuko baparticipa izi projet zo muri Satoshi App uyu munsi, bitandukanye nuko twabikora kuri Core. Uca ufyonda kuri "Participer", hama baca bakubwira yuko participation à l'airdrop réussie. Nta kindi kiba gisigaye, uca ukora ferme, ugaca wisubira inyuma ukagenda kurindira. Nuko rero ya projet umaze kwishiramwo, iciza ngaho ikiyafisha. Aho yiyafisha niho uzoza urabona projet uriko urakora iyo ariyo, bivanye nuko iminota iri harya hejuru airdrop zitarahera, ari isaha imwe, uharura ku isaha usubira inyuma, duca tuja en attente. Ariko imaze guhera airdrop, block ya mbere cikoroka. Imaze gukoroka, uca uza kuyirekipera nyuma y'indi saha. Bisigure ngo birashobora gufata isaha irenga kugira ngo ushobore kuronka block ya mbere iyo airdrop. Ku munsi wandikiwe amasikre 25. Ni amakosa kumara umunsi utararekipera. Iburiburi urekipere kabiri canke gatatu ku munsi, kuko zikwe 25 iciba suspendue. Uhejeje rero, nyuma y'aya masaha 2 uraza kuraba uko za airdrop zagiyeko, uretse ko iyi video nayifashe nyuma y'amasaha 17. Twa tu airdrop twamaze kujako. Ngiye kurondera ijambo rivuze ngo ni "Récupérer", abakoresha icongereza ni "Receive". Murabona ko hano token ziriko, nca nifyondera kuri "Récupérer". Participation yo muri Satoshi App kuri ayo ma airdrop bagenda batanga, nkaba ndiko ndayatora. Aho uhejeje kurekipera, aca aza aho hejuru. Hari abakoresha terme yo kurekipera, hariho n'abakoresha terme yo kumina muri Satoshi App. Nshuti bakundwa, kugira ushobore kumina nyinshi bisaba ko winjiza abandi. Ahanditse ngo "Accroître le revenu" ni kwinvitinga benshi kugira ngo winjize abandi, bisaba ekipe bagufasha. Murabona ko hari abo ninjije, recruter des coéquipiers. Ucuza hano munsi handitse ngo "Copy URL", ugaca ukopia link, hama iyo link ukayiheza bagenzi bawe ukabinjiza. Nico kintu ca mbere gifasha kwinjiza menshi, amatokeni menshi. Nyuma y'ivyo, ikiba gisigaye aba ari ikijanye na participation de carte de recharge. Tuzorondera uburyo dukora video tubibahereze. Kuri wallet yawe rero, ikintu uza kurabayo ubutunzi bwawe, haba ku ma OEX. Haba ku ma OG, haba na makoba yandi ushobora kuba watsindiye, ivyo byose urabona yuko zica ziyafisha ngaho. Nuko rero tubatumiye gukora igikorwa co kwinjiza abandi kugira ngo muze muronke nyinshi. Ahasigaye ntimwibuke, murantunga, ntimwibagire ko dufise imbuga nyinshi zitandukanye ariko zihurira kw'izina Hardwork Hawkins: YouTube, Facebook, Twitter, TikTok. Tukaba turangije tubipfuriza amahoro y'Imana. Mugire umugisha, mwubahwe mu banyu no mu vyanyu. Imana ibahezagire cane. Ciao ciao. Mukore subscribe ku neza yanyu, ku neza y'iterambere ry'igihugu, ku neza y'iterambere ry'ingo zanyu. Ciao ciao.